Iisartakkanik amerlangaatsiartunik Qaqortup napparsimaviani tillittoqarsimammat iisartakkanik navianartunik ingerlaartitsisoqarsinnaanera politiinit mianersoqqussutigineqarpoq. Det her medicin er, kan man sige, er sådan noget ADHD-medicin, som er en Nakorsaatit slags amfetamininut assersuunneqarsinnaapput. Amerlanerlugillu iisigaani inuunermik ulorianartorsiortitsinnaallutik. Ataasinngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nakorsaatit ADHD-mik nappaateqartut iisartagaasartagaat 2662 Qaqortumi napparsimavimmiit ippassaq ualikkut tillinneqarput. Iisartakkat amerlanerlugit iigaanni inuunermik ulorianartorsiortitsisinnaasut pillugit politiit paasiniaanertik suli ingerlappaat. Qamani Qaqortumi napparsimavimmi nakorsaataasivimmut tillinniartoqarsimanera pillugu politiit ippassaq ualilluinnarnerani kalerrinneqarput. I går eftermiddags klokken 16, der får vi en henvendelse. Tillinniartoqarsimanera pillugu Qaqortumi peqqinnissaqarfimmiit ippassaq ualilluinnarnerani nalunaaqutaq sisamanut nalunaarfigineqarpugut. Iisartakkanillu tillinniartoqarsimasoq politiit paasiniaanerminni paasisimavaat. Og så sender vi politifolk ud på gerningsstedet. Politiit pinerluffimmut ornigupput. Suleqatitta paasiniaanerminni sikaaviit iisartagaasiviit aserorterneqarsimasut paasisimavaat. Tassanilu ADHD-mik nappaateqartut iisartagarisartagaat 2600 sinneqartut tillinneqarsimasut paasineqarpoq. Iisartakkat imaittut Ritalin unumik taaguutillit kiisalu imaittut Motironimik taaguuteqartut pineqarput. Taakkualu iisartakkat ADHD-mik nappaateqartut nakorsaatigisartagaat nappaateqarnani iioqaraanik inuunermik ulorianartorsiortitsisinnaallutik. Det her medicin er, kan man sige, er sådan noget ADHD-medicin, som er en Nakorsaatit slags amfetamininut assersuunneqarsinnaapput. Amerlanerlugillu iisigaani inuunermik ulorianartorsiortitsisinnaallutik. Napparsimarujussualissutaasinnaapput, isumakullernermik, annilaanganermik, qasunermik, kissarneqarnermillu kinguneqarsinnaallutik. Allaami toqussutaasinnaasimapput. Så det er rigtig farligt, og Ulorianarluinnartuupput. Ajornerpaamillu pisoqaraangat toqussutaasinnaallutik. Amerlanerlugit iissimagaanni. Ataasialinngilaq peqqinnissaqarfimmi Qaqortumiittumi nakorsaatinik tillinniartoqarnera. Qanoq isumannaallisaasoqarsimanersoq pillugu politiit oqaaseqarfigerusunngilaat. Ilisimannissinnaasunillu ujaasipput. Vi har fået ganske få henvendelser, men vi ønsker at tale med folk, som eventuelt Saaffiginnittoqarpiarsimanngilaq. Inunnillu iisartakkanik neqeroorfigineqarsimasunik oqaloqateqarusuppugut. Ilimagisinnaavarpummi qetikkiartarfimmi aqqusinermiluunniit tuniniarneqarsinnaanerat. Taamatummi aamma pisoqartareersimammat. Qaqortumi nakorsaatit tillinneqarsimasut pillugit paasissutissaateqaruit Qaqortumi politiit 70 11 22-mut ualikkut sisamat tungaanut sianerfigineqarsinnaapput. Tamatuma kingorna Nuummi politiit pigaartuinut oqarasuaat 70 14 48-mut saaffiginnittoqarsinnaalluni. Kommune Qeqertalik nunatsinni kommunini siullersaagunarluni atuarfiliortussanngorpoq. Atuarfissaq nutaaq Kangaatsiami sananeqassaaq, sanaartorfissallu nunagissarneqarnissaata aappaagu aallartinneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kangaatsiami meeqqat atuarfiannik sananissap aningaasalersorneqarnissaa Namminersorlutik Oqartussanit imaluunniit Kommune Qeqertalimmit akilerneqassanersoq oqallisaareersorlu Kommune Qeqertalik 56 millionit koruunilimmik atuarfiliorniarluni aalajangerpoq. Tassa siullermeerluta nunatsinni kommunini atuarfiliortussanngorpasippugut aamma pisariaqavittoq taanna ukiuni qulini isiginnaaginnarneqarnikuusoq naammasseriaqarmat. Namminersorlutik Oqartussat Kangaatsiami atuarfiup pisoqartaani ininik atuartitsiviusunik nutaanik sisamanik sananissaanut aningaasaliissutigisaralugit 13 millioner koruunit Kommune Qeqertallip atuarfiliornissaanut Namminersorlutik Oqartussanit tapiissutigineqarput. Massuaatiginngilarput meeqqat atugaat ila isigisagut isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilagut taava isumaqatigiinniarusaaqqilluta ukiut arlalissuit taamaattoqarsinnaanngilaq. Meerartagut ukua massakkut atugaat pitsaanerusumik suliarerusukkigut taamaattumik Tassa massakkut aningaasaliinissaq ukiorpassuarni utaqqereernikuupput Kangaatsiarmi. 2019-imut aningaasanut inatsimmi partiit isumaqatigiissuteqartut Kommune Qeqertalik atuarfiliorniarnermini aningaasaqarnermigut artukkissagaluarpat kommuninut tapiissutissanik siumoortinneqartarsinnaasoq isumaqatigiissutigaat. Kisianni tassa kommunalbestyrelsi nammineq atuarfiliuinnarniarluni aalajangerpoq. Taamaattumik tassa kommunalbestyrelsi taamatut aalajangerpoq. Aningaasatigut oqimaassagaluarpalluunniit, kisianni Kommune Qeqertami qujanartumik ullumikkut aningaasanik tigoriaannarnik ajornartorsiuteqanngilagut aamma ukiuni tulliuttuni missingersuutigut taamaappoq. Kangaatsiap atuarfia ukioq manna 95-inik atuartoqarpoq. Nunatsinni isertortumik paasiniaasartoqalerpoq. Politiit isertortumik paasiniaasui PET sulisumik ataatsimik Nuummi inissiipput. Taannalu nunatsinni oqartussanut ingerlatseqatigiiffinnut inunnullu ataasiakkaanut sioranarsinnaasunik pinaveersaartitsinermik paasiniaanermillu suliaqassaaq. Issittup ukiuni kingullerni nunanit allaniit sammineqarnerulermat isertortumik paasiniaasoqarnikkut isumannaallisaanissaq pissusissamisoortoq politiit isertortumik paasiniaasuisa attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfia Altinget Arktiskimut taama ilisimatitsivoq. Nunatta aningaasarsiornera pitsanngoriaateqalaarpoq. 2017-imi aningaasarsiornera ukiup siulianut naleqqiullugu 1 procentimik pitsanngoriaateqarmat nunatta naatsorsueqqissaartarfia taama paasissutissiivoq. Pisortat innuttaasullu aningaasanik atuinerat annertuseriarpoq. Taakkulu pissutigalugit 2017-imi nunatta aningaasaqarnera pitsanngoriarpoq. Akerlianilli inuussutissarsiorfiit aningaasaliissutigisartagaat annikilleriarput. Polar Seafoodimi piginneqataasoq aallarneeqataasorlu Anders Jonas Brøns Aalborgip umiarsualiviata eqqaani imaani toqungasoq tallimanngormat naneqarpoq. Nunatta aalisarnikkut inuussutissarsiorneranut nunatsinnullu annaasaqaataasoq Henrik Leth Polar Seafoodimi siulittaasoq sulisullu sinnerlugit eqqaaniaalluni ilaatigut taama allappoq. 68-inik ukiulik Anders Brøns assigiinngitsutigut eqqaamaneqassaaq. Anders Brøns decembarip 22-ani maani Arsummi 1949-mi inunngorpoq. Meeraaqatigisimasaata ima eqqaamaniarpaa. Meeraagatta Arnarsuaq eqqaamavara atuarfimmi nipaatsiigaluarluni piumasoq aamma qularnanngitsumik piumaffigineqartarnini tunngavigalugu atuakkamigit atuagarsarnermik eqiasuitsuuvoq. Tassami malunnartarami angutaa piumasaqartarunarami ernerminut. Taamaalilluni aallussilluartuuvoq. Anders Brøns Arsummi atuarfik naammassigamiuk Nuummut realskoleriarpoq. Kingorna angajoqqaani Arsummi pisiniarfiuteqartut uterfigai ilinniarfigalugillu. Kingorna Ikastimi niuernermik ilinniarpoq. 1984-imi Nuummiilluni Hans Pavia Egede peqatigalugu suliffeqarfimmik pilersitsivoq, suliffeqarfillu kingorna Polar Seafoodimik taaguuteqalerpoq. Nunatsinni suliffeqarfiit ingerlalluarnerpaanut ilaalerpoq raajanik aalisakkanillu tunisassiorfiulluni. Ilannguugut aamma qimagutillattaartut tassa. Anders Brøns ukioqqortusilereeraluarluni periarfissaqaraangami utoqqasaaqatini arsaqatigisarpai. Anders timersoqatigalugu immaqa pissusimisut ulluinnarni ittuuvoq, nuimanianngilaq, akuuvoq, ilakkuminartuuvoq, taavalu aamma arsarnerup iluani periarfissarsigaangami aamma ajunngivissumik suli arsartarpoq. Taamaattumik tusarakku 69-inik ukioqalersoq taama utoqqaatigivaa uffa akersuuteqatigisarlugu piffissami qanittumi allaat angullugu. Taama ukioqarsoriinngikkaluarparaluunniit. Anders Brøns decembarip arfineq-aappaanni toqukkut qimagunnera inuppassuarnit tupaallaatigineqarpoq. Anders Brønsip toqukkut qimagunnera Alianaannarani aammali suliffeqarfimmut nunatta aalisarnikkut inuussutissarsiorneranut nunatsinnullu annaasaqaataavoq angisooq. Suliffeqarfimmut isumassarsiortuullunilu maligassiuisuusimavoq suliffeqarfimmi inuunermini suliarisimavaa qimagutiaarporlu. Aanarsi. Aamma soorlu Ukioqqortusereerluni timersornermi peqataajuartarnera aamma maqaasinassaqisoq John Thorsen naggasiivoq. Soorunami malunnassaaq, soorunami initussaaq, taamatut qimagunnera. Anders Brøndsip qimatarai aappani Gitte qatanngutini panini pingasut, ernini pingasut, taakkulu aappaat ernuttanilu. Anders Brøns Vodskov Kirkemi pingasunngorpat eqqaaniarneqassaaq, kingornalu Nuummi ilisaassasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Naak Frankrigimi ikummatissanut akitsuutinut qaffaanissat 2019-imi aningaasanut inatsimmit peerneqassasut Naalakkersuisunit nalunaarutigineqaraluartoq eqqissiviilliornerit uninngillat. Ilaatigut naalagaaffimmit akissaatinut minnerpaaffiutinneqartup qaffanneqarnissaa Emmanuel Macronilu præsidentitut tunuarnissaa akerliussutsimik takutitsisut aamma piumasarigaat DR.dk allappoq. Frankrigimilu inuit 136.000-it sapaatip akunnerata naanerani akerliussutsimik takutitsinernut peqataasimanissaat missiliorneqarpoq. Parisimi sapaatip akunnerini kingullerni eqqissiviilliortoqarnera pillugu Frankrigip præsidentiata annerusumik oqaaseqannginnera isornartorsiorneqarpoq. Unnummulli oqaaseqarniartoq præsidentip allattoqarfia nalunaaruteqarpoq. Taamatullu suliffeqarfinni assigiinngitsuni siuttut suliatigullu peqatigiiffiit assigiinngitsut præsidentip ullumi ataasinngornermi naapissavai. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanik ukioq manna tunineqartut Oslomi ataasinngornermi nalliuttorsiutigineqarput. Nakorsap Denis Mukwegep inuttullu pisinnaatitaaffiit pillugit Irakimi suliniuteqartup Nadia Muradip Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanik ukioq manna tunineqartussatut toqqarneqarput. Sorsunnerup nalaani kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup akiorneqarnissaanut ilungersuuteqarsimanertik nersorneqaatigaat. Que s'il peut changer concrètement Denis Mukwegep DR Congomi napparsimavimmi pilersitamini kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut akiorneqarnissaat pingaarnertut suliarisimavaa. Nadia Murad Syriami Irakimilu inuit ikinnerussuteqartut yazidit peqqarniisaarniaqatigiinnit Islamisk Statikkunni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ilagaat. Atornerlunneqartarsimanini atornerlunneqarsimasullumi allat pillugit ammasumik oqaluuserineqartarnissaat suliniutigisimagaa, Ritzau allappoq. Juullip inuatut atikkersorsimasut 100-likkaat Tysklandimi Brandenburgimi sapaatiummat arparrapput. Das, was ich weiß, wir sind fast die größten auch in Europa. Juullip inuatut atikkersorluni Europami arpaqatigiinnerit annersaat ilagaat. Kisimi Parisimi Budapestimilu arpatsitsilluni aaqqissuussinerit uannga annorput. Ilaatigut inuit ukiuunerani aamma timersortarnissaanut kajumissaarniarlugit arpatsitsineq aaqqissuunneqartarpoq. Qulissaat taamatut arpatsitsisoqarpoq 85-inik ukiulik Richard Wolfgang Weber ukioq manna aamma arpaqataavoq. Also voriges Jahr war ich ja der neunte Mal. Siorna qulingiluassaanik peqataavunga. Ukioq manna imminut oqarfigivunga sila atoruminassappat arpaqataassallunga. Apisimasuuppat sermerlunilu angerlarsimarusunnerusimassagaluarpunga. Nunatsinni aalasuliani pinnguartitsivittut sullivit siullersaat Filmværkstedet Nuummi Nuukullammi ullumi ammarnersiorneqarpoq. Filmiliortartullu ullormut erinarsussimaqasut alakkarpavut. Qujanarujussuaq, tikilluaritsi. Ulloq persuarsiorfiuvoq. Filmværkstedimi Nuummi angerlarsimaffeqartussaq ullumi ammarnersiorneqarpoq. Ataguli qaaqqusat suli isaaliinngitsut filmværkstedimi pisortaq piareersaasoq takulaariartigu. Tassa marsimi naatsorsuutiginikuugaluarparput. Taava imaattoq. April majikkut ammarluta. Taava aatsaat oktoberimiittuuarput. Inatsisartunut qinersisoqarnissaa suaarutigineqarmat illup ammarnissaanut aningaasaliissutissaraluit kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit nuunneqarsinnaajunnaarallarsimasut maanna tigusimaleramikkit sulineq aallartissinnaanngorpoq. Konferencertarfissaat imaluunniit tassa ataatsimiittarfissarput. Taanna aatsaat juulliliivik naammassissaaq. Filmiliortartoq una filmværkstedissami ilinniartitsisartussat ilagaat. Sungiusimalluarpaa assinik pinnguarneq maannakkullu ilisimasaminik allanut ingerlatitseqqittussanngorpoq. Pingaartikkakku soorlu aamma inuusuttut periarfissinnissaat. Soorlu inissisimasut nalulerluguniukku sorusunnerlutik. Ima uanga aamma taamatut inissisimanikuugama sivisoorujummik taava periarfissikkusussinnaavakka soorlu nuannarisartik nassaarinissaanut. Assiliivik ukioq manna pingasuupput. Filmiliornissamummi filmværkstedimi atortussat piareersimatinneqartassapput. Akueritikkaanni imaattorluni. Soorlu isumassarsiat suliarineqassasoq. Taava taakku atortut, soorlu filmiliornermi atortut immiussissut, killuissut, nipimik atortut sunaluunniit. Taava maanngaanniit tapittut. Tassa imaappoq filmiliornissaminnik taperneqarput. Aningaasaanngikkisi atortut. Illutaarlumi isumassarsiorfittut atorneqartussaavoq. Innalaasarfippaakkuluunniit eqqussuissuugut. Pissutigalugu imaattoq. Inuit aamma eqqissisimaraangamik isumassarsisarami torratsinnera. Imatut arpaqattaarpallaaraangatta isumassarserpiarnaviarpugut. Filmiliortartoq maligassiuilluarumalluni ilinniartitsisalerusuppoq. Illulumi manna qilanaarineqarsimaqisoq ammareermat filmiliortartut nutaat aqqutissiuunneqarsinnaalerput. Imaassinnaasoq ataasiinnarluunniit nassaarigaat soqutigisartik. Filmværkstedimi ilinniartitsineq siulleq pingasunngorpat decembarip 12-aani aallartissaaq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi tusarliussinnaassagut, tassuugunnguarlu tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqarpat. Josefa N. Thomsenip inuttut ilisaritinneqarnera maanna aallakaatinneqassaaq. Uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.